合気道は剣術から生まれました。 The origin of Aikido is the Kenjutsu. Therefore, the technique of Aikido comes from Kenjutsu. The Aikido practitioner should learn the Kenjutsu theory. For example, these movements are based on the Kenjutsu techniques. これはもちろんこれとこのテクニックから来てます。 The Soki also has its origin in the Kenjutsu. The attack and defense techniques of Aikido are inspired in the Kenjutsu.
例えば、For example, in this case, I do this. こう打ちました。私もこれが刀ですね。これでボン2 which is the same 同じことですね。 as this Kenjutsu movement. どの All the techniques are こ similar. の理論も同じ。 I am going to show another example. 例えばこれ。切ります。左。左。切りますね。もう一つ、I'm going to give a 典型的な例 typical は example of one of the Kenjutsu technique used in 先 Aikido. ほど、見せました This この部分 movement. ですね。 I will do it this way. .同じことです。同じことです。切ります。切ります。ではピッ切るわけですね。That is why I suggest combining the Aikido and Kenjutsu practice together. 剣術も一緒に That was a kind of a surface explanation. Next, I will give you a more deeper explanation. 詳しく説明します。ありがとうございました。剣術には2つの This movement cuts. When you pull the katana towards this direction. This, in turn, cuts if you push it in this direction. This is a typical technique to cut by pulling. Do it like this. 引いて切ります。 This is a typical technique to cut pushing. 押して切る。切るということは Cutting is completely different from 根 punching. 本的に違います。たとえこれでは With this movement, 切れませんね you cannot これでは cut. 切れませんこれは当てるだけです。切るということは In order to cut, the movement of the blade has to move in two directions simultaneously: このディレクションを downward, 同時に forward, いけません。 downward, and backwards. これでは You cannot cut like this. 切れませんですね。 In Aikido, we also use this theory. 例えばこれは For example, 押し切りです。 this movement corresponds to the theory of cut by pushing. これはこのテクニックですね。でここから押して切るわけですね。押して切るわけです。 On the other hand, this technique 引き切りですね。これは corresponds to the theory of cut by pulling. こっちに切るわけですね。もちろん
Anyway, we use techniques to cut. 状況によっては押して切る場合もあります。押して切る場合もあります。 This is incorrect. これでは Of course it hurts a little, but it's not effective. 投げる場合においてはこれではダメです。 When we use a throwing technique, both movements are used. 動かなければダメですね。これじゃダメですね。例えば For example, this is an arrow. でもこれじゃダメですね。 You have to cut this way. From here, 切らないとダメです。 cut this way, 効果はありません。 throwing. もう一つ、 At times, you can cut using this action. ここから押して切る場合もありますね。押すだけの場合もありますが、 Anyway, there are two fundamental techniques: cut, pushing, cut, and pulling. I recommend that you study the techniques carefully. 研究してください。ありがとうございました。切るという動きにおいて To execute the cutting technique, the most important thing is to open the chest area and the tandem. This is incorrect. これではダメです。 Open, open, and open. To open both areas, you have to relax, リラックスが必要ですね。 but don't open completely. 全部を開くわけではない。 This part opens, the knees close. 閉じる。 For this, the hara opens deep down. The same thing is done with the chest. こうではないですね。 Close the shoulders a little and open the chest. ここだけ開く。 If we open up too much, it's wrong. こんな形は Like this. これじゃダメです。 Only open here and here. こうではありません。 This is incorrect. こうではありません。ここと The knee and the shoulders ここは closed. 閉じる。 The chest and the hara open. It is very difficult to do. 開くですね。いい。それと腰の I'm going to explain the hip turn. We have two movements, Jun and Jiaku. The first movement is like this, accompanied with the arms moving like this. この動きですね。で、2本目 In the second movement, ここ the は hips moves in the opposite direction to that of the arms. 逆になります。空手の It is similar to this karate 一 technique. 緒ですね。 Not like this. This is incorrect.
I will do it this way. 1本目 The first movement is Jun. The second is Jiaku. The third is also Jiaku. 逆なわけですね。 This is incorrect. こういかない。 The fourth movement is Jiaku. 順逆逆逆 If we do all the Jun movements, ハーモニーが崩れ there ま is すね no harmony. 力も弱くなる。動きを反対に When you する do ことによって Jiaku, the movement is more concentrated and stronger. これでは This is incorrect. こうではありません。ちなわけですね。その方が This Jiaku movement should be more ここが open. 開く。この In 腰 these の動き movements, 逆順そして順これは順です逆 Jun and Jiaku, it is extremely important to open the chest and the hara. It's difficult. すごく大事です That's why it is important to practice these techniques a lot. ありがとうございました合気道の本来の技は Generally, the principal Aikido technique is to 創 hit, 始者の上島守平が and this is according to the founder Morihei 本当 Ueshiba. は本来の必殺技 So, は what is the objective of the throwing technique? ではなぜ投げるかそれは If we limit ourselves to hitting どんどん our territory, 人が溜まってくるわけ the ですね space in which we need to be able to fight freely will be obstructed by the inanimate bodies, stopping us from fighting 当てて efficiently. から投げる That's why we have to leave the space free, 投げる activating the adversaries. 投げる Anyway, we have to preserve our territory. Nowadays, the main Aikido technique is the throwing technique. But we have to keep in mind the traditional technique and the objective of Aikido. For example, in this case, Aikido limits itself to the use of the throwing technique. But generally, striking or hitting is much easier, faster, more effective, and 投げる safer. よりもこのまま Hit and throw. それから投げるなりあるいは It can also be done this way. ここに入って投げるなりこ Also, in this situation, 初めから modern Aikido would use the throwing technique, やはり but in many situations, hit and throw is the best. 投げた方がいいですこの技においてもですね、まあ、このぐらい This から is an identical case. 投げてもいいですしもちろん It can also be done this way. ここから入れて投げてもいいです In this case, the most important thing is to hit and throw. 当てる初めから投げる
初めから投げる。 This modern Aikido technique is also これ very はこれ good. でいいですけども、本当の意味を知る意味で、本当に戦う意味では、Hit and throw. 入れてから、 Hit and throw. そういうことをやらないと、 When we limit ourselves to throwing our adversaries, いくらでも he ま can だ counterattack, 戻ってきますからね。 this time more irritated and with more force. 当てに Atemi is very important. これはすごい大切なこ Therefore, となので、 we recommend you 皆さんも always practice 勉強 them. してください。ありがとうございました。まあ、合気道に限らず柔術、古流柔術の多くは侍が、Originally, Aikido and Jujutsu, especially Koryo Jujutsu, were practiced by the samurais in situations where it was impossible to use the katana. 武道なわけです。 The samurais developed these arts in order to act in situations in which the adversary had a hold of them. そういうところから発達したわけですね。そのためには対等しての That is why we have to practice Aikido with a sword on sheath tucked into our obi. 普通は Generally, this Aikido technique is called Nikyo and is used this way. 元々の But originally, it was used ここからも this way. もちろんこれでもいいです。持ってもいいし持たなくてもいい。このままこうしてでもいい。あるいは三挙ですね。 Another example is the 三挙 Sankyo は、technique. 三挙はいろいろとこう手を取りに In modern 行った場合 Aikido, に this technique was typically used this way. この技ですけれども、ここで持たれてる。ここから Originally, it was used like this. 入ってもいいわけです。いろいろありますね。 Another technique called Kotogaishi お手返し is は done こうで this す way が in modern Aikido. これも In traditional Aikido, it is done this way. Like this. いろいろありますね。 Another example of a situation is the Shishonaji technique. この時は This is a very dangerous moment, and you have to pay attention, be aware. まあいろん But な there are シチュエー lots ション of があ other るね techniques. いろんなシチュエーション。いろんなシチュエーションがあります。いろんなシチュエーションがあります。これもいいです。これもいいです。とにかく刀を持ってる。 Imagine having the katana on sheath and the opponent grabs you. そこから投げる。 In this case, we have to throw or use the lock technique. そういう練習もすごく大切 Practicing で these すので techniques is very important. For this reason, practice them well. ありがとうございました。
剣術には2つの流派があります。主に There are two main groups in the Kenjutsu practice, 一刀流、 the もう一つ Itorio は and the 影 Kageryo. 流ですね。一刀流は主に The principal 線の線 technique of Itorio is the Senosen, コントロールアタッカーというか that is, defeat 同 the じターン opponent, で終わりますね。 attacking him while he tries to hit you. 相手が切ってきた自分もポンと切る。はじめの2つの組み立ちが The first two komidachi techniques shown in this video are the Itorio techniques. 同時に相手が打ってきた自分も If the adversary attacks like this, 相手がついてき you た counterattack this way. 影流は The third komidachi technique is a typical Kageryo technique, この動きですね。5の線 which で is す a Gonosen technique. デフェ Therefore, defense and attack with rapid and soft movements. 動きも速いし軽い、動きも軽い、速い。一刀流は Itorio is known for its one powerful punch technique. 合気道においてもこの2つの Each Aikido technique has two possible uses. 一刀流と影流。同じテクニック、同じ技においても一刀流のやり方 Senosen 影流のやり方があるわけですね。例えば For example, in Aitorio, it is done like this. 相手が打ってきたらそのままこっちに入る。 I will do it this way. テンポで攻撃します。 In Kageryo, it is done like this. 避けてこっちに行くわけですね。一刀流。This technique is Kageryo. 四方投げはこれはどちらかというと影流の動きですね。影流の動きですね。This technique is called Kotegaishi. 小手返しにおいてもこれは And it's 影流の mainly 動きですが Gonosen. 主に影流の動きです。 I emphasize that even though it is really a Gonosen, the technique also exists in Senosen. やる場合もあります。やる場合もあります。 This is Aitorio. This is Kageryo. Depending on the situation, we can go from using the Aitorio technique to the Kageryo and vice versa. はじめは一刀流だったが Itorio and Kageryo. ある場合もあります。もちろんあります。説明するためにこれも最初は Itorio 刀流でやってさらに and Kageryo. かけるようにする場合もありますね。決めを相手が If the opponent is very strong, 相手が強かった of course, it's better to go from Itorio to Kageryo. かけるに変わる場合もあります。主にこのパターンですね。
ここから In this situation, you shouldn't force the Itorio. 投入でやる必要はありません。The important thing is to be flexible. Switch from the Itorio technique to the Kagario. 一刀流 Both Itorio and Kagario are very important when learning 研 Aikido. 究してください。ありがとうございました。待ってるしょ。よいしょ。よいしょ。よいしょ。よし。よし。
아이씨! 와! 아이! 와! 아이씨!
はい。少し受け身について説明させていただきます。 I'm going to explain the 合気道 ukemi は for those who practice ukemi with the katana, 刀を because this technique requires more perception and skill. いいです。回るときにこれが必要です。後ろ受け身ももちろんこのままでの受け身も大切ですね。絶対にならない。で、小さく回る。小さく回る。突然滑っても The katana should not touch the floor. タッチしてはいけませんね。勃拳での I'm going to explain the use of force when training with the bokken. 大きなモーションで Even though the wide movements strong, done with force, they are very slow. 瞬間的な
威力を出さなきゃいけない。 We have to practice with short movements その this ために way, はどのような not with 練習を force. するか。普通はここからこれで Of course, this movement is forceful. 力はある。強く This is incorrect. Only the force or strength of the arm is used. The fact that there is a distance, it is easy to apply power to the punch. それに All of that is done very 我 slowly. 々は短い距離で We do it like this. こういう練習をしなきゃいけませんね。そのた In めに order は to do it like this, we have to open our hips and relax our shoulders. リラックスしますね。これではありませんね。 This movement is incorrect. Do it with the shoulder relaxed. このようにですね。一人でやるとき Do は it alone and without obstacles. 全部を使 It's って done like this. 練習します。硬くてはいけません。リラックスして。Doing it with a lot of space is not effective. Practice with less distance. このようにします。これはもちろん When practicing Aikido, we take advantage in the 技に following おいて way. もここから An example of this 例えば technique is ここからかける場合でもこれではいけ it ませ should んね not be done this way. Don't do it like this. It's incorrect. この like 瞬 this 間から Like this, short. テクニックでこの辺からからですねこの部分をこの部分を Like this, short. 広いですねどれも同じです This other technique should not be done like this. It's wrong. こうではありませんねこの瞬間から It's done like this. Like this, short. この瞬間からはい落とします This is good training for こ Aikido. の練習によって練習 It's done like this. Don't do it like this. It's incorrect. 開きます開きます Open your hips and chest and relax totally. ありがとうございました
の動きですね。それが、お前それが。 Basically, the arm is attacked like this. It's done like this. この部分を This technique is also a good exercise. This is not correct at all. 硬くなって Don't do it like this. It's incorrect. これじゃダメですね。この辺をリラック It's ス done like して this. 大切なこ A とは very important detail is to follow the katana while executing the cut. 自分の This is 手で incorrect. This is incorrect. You have to follow the katana. 刀に It's done like this. ついていくことですね。そのために The も correct execution of this technique requires keeping the shoulders and arms relaxed. It's very important. It is also important to keep the chest open. This is incorrect. Open and open. Of course, the hips also open. 開きます。開きます。 Is a typically incorrect example. 執行 This knee technique can also be used. 同じですね。この波切りは This is a リラックス very good 体を technique to learn how to relax and move gently. それと足さばきの練習にも これは特に Take 合気道で advantage は of this Aikido technique in the following way. 主に殴る This is a 蹴るの very good technique 使 to い方と use していいでしょうね。 with atemi. をあるいはすべての柔らかい動きで入っていく。もちろん体さばきにもいいですね。体さばきにもすごくいい。とにかく一番大切なことは It is always important to be relaxed with the hips and chest open. ここを開くこと。開くこと。固く。 This is incorrect. これでは全然ダメです。ダメです。 Do it slowly.
It's done like this. ゆっくり Do it with rapid movements. This is also a good exercise. I suggest that you practice it a lot.